Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Օգոստոս ամիսը կարելի է ըսել, որ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ մէջ նուիրուած է Աստուածամօր, որովհետեւ Վերափոխման տօնը կը կատարուի Օգոստոսի 15-ի մօտակայ կիրակի օրը։ Ատկէ մէկ շաբաթ առաջ, այսինքն այսօր, Բարեկենդան Սուրբ Աստուածածնի պահոց է եւ յաջորդ օրուընէ կը սկսի շաբաթապահքը, ամբողջ շաբաթը պահք կը պահուի, որովհետեւ տաղաւար տօն է, որ պիտի կատարենք, ապա Աստուածամօր երկինք վերափոխման տօնը, եւ այդ տօնակատարութիւնը մեր առաքելական եկեղեցւոյ մէջ կը նշուի 9 օրեր շարունակ, եւ ապա յաջորդ օրը հազիւ իննօրեայ տօնակատարութիւնը կ'աւարտի, Աստուածամօր ծնողներուն Յովակիմի եւ Աննայի յիշատակը կը կատարենք, իսկ Վերափոխման տօնէն ետք երկրորդ կիրակի օրը Աստուածամօր գօտիին գտման տօնը։ Ահա կը տեսնէք, որ ամբողջ Օգոստոսը Աստուածամօր նուիրուած է։ Այս համեստ, օրհնեալ կինը Աստուծոյ աչքին շնորհք գտաւ եւ անիկա Սուրբ Հոգիով դարձաւ Աստուծոյ հարս։ Աստուած հաճեցաւ, որ իր միածին որդին՝ Յիսուս Քրիստոսը, որ Աստուծոյ հետ էր սկիզբէն, չկար ժամանակ, երբ Հայրը գոյութիւն ունէր եւ որդին գոյութիւն չունէր, այլ մշտապէս Աստուծոյ հետ էր, Հօրը հետ էր, համաբնութենակից, համաէակից, նոյն էութենէն, նոյն բնութենէն, ահա ժամանակներու աւարտին ծնաւ Սուրբ Մարիամի մէջէն։ Աստուծոյ որդին, Բանը մարմնացաւ Աստուածամօր մէջէն եւ դարձաւ նաեւ մարդու որդի, կատարեալ Աստուածը նաեւ դարձաւ կատարեալ մարդ։ Ասիկա, սիրելիներ, խորհուրդ խորին է։ Մարդկային այս մեր փոքրիկ սահմանափակ ուղեղը չի կրնար ըմբռնել առանց հաւատքի։ Հաւատքն է, որ այդ բոլորը կ'ըմբռնէ, չտեսնուած բաները, մտքով չըմբռնուած բաները հաւատքը կ'ըմբռնէ։ Եւ, սիրելիներ, Սուրբ Մարիամը դարձաւ իսկապէս Տիրամայր, Տիրոջ մայր։ Սուրբ Մարիամը դարձաւ Աստուածածին, Աստուածամայր։ Որքան ալ այսօր մարդիկ ըլլան, որ չընդունին այդ տիտղոսը Աստուածամօր նուիրուած, սակայն Եղիսաբէթ ինք, Յովհաննէս Մկրտիչի մայրը, Սուրբ Մարիամը կոչեց Տիրամայր։ Սուրբ Մարիամ պարզ մարդը չծնաւ, այլ Աստուծոյ որդին ծնաւ, ինչպէս Գաբրիէլ հրեշտակապետը անոր աւետեց եւ ըսաւ. «Սուրբ Հոգիէն պիտի յղանաս եւ քեզմէ ծնածը Աստուծոյ որդի պիտի կոչուի»։ Ահա անոր համար Սուրբ Մարիամը արժանապէս կը կոչուի Աստուածածին, Աստուածամայր։ Ինչպէս միւս բոլոր եկեղեցիներու մէջ, նոյնպէս եւ նաեւ Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցւոյ մէջ Աստուածամայրը կը նկատուի սուրբերէն գերիվեր, հրեշտակներէն գերիվեր։ Անիկա, սիրելիներ, ամենէն բարձրն է սուրբերէն եւ ամենէն մօտիկը Սուրբ Երրորդութեան, հետեւաբար մեծ բարեխօս։ Անիկա, սիրելիներ, ինչպէս ըսի, Հօր Աստուծոյ հարսը եղաւ, Քրիստոսի երկրաւոր մայրը, եւ հետեւաբար ինքը մայրն է նաեւ եկեղեցիին, Քրիստոսի մարմնին, ինչ որ մենք հաւատքով իր բարեխօսութեան դիմենք, ինքն ալ մշտնջենական բարեխօսութեամբ իր որդիին դիմաց, Սուրբ Երրորդութեան դիմաց մեզի համար կը բարեխօսէ։ Աստուածամօր նուիրուած բազում շարականներ կան մեր շարակնոցին մէջ, բազմաթիւ։ Նաեւ շարք մը կան, որոնք կը կոչուին մեծացուսցէներ, առնուած Աստուածամօր խօսքէն, որ ըսաւ. «Իմ անձս պիտի մեծացուցանէ, պիտի գովաբանէ, օրհնաբանէ Տէրը»։ Եւ մեծացուցէ շարականները միշտ կ'երգուին, սիրելիներ, մեր եկեղեցւոյ մէջ երկրորդ ժամերգութեան, առաւօտեան ժամերգութեան ընթացքին, երկրորդ որպէս երգ լծակէն ետք։ Ես այսօր ձեզի պիտի երգեմ բուն, ուրեմն, այս օրը երգուող, այսինքն՝ Բարեկենդան Աստուածածնի պահոց օրը երգուող Մեծացուսցէն։ Եւ նաեւ տարուան ընթացքին ուրիշ ժամանակներուն ալ կ'երգուի։ Այս շարականը, սիրելիներ, կը վերագրուի Սուրբ Մովսէս Խորենացին, մեր պատմահօր, հինգերորդ դարուն։ Երեք տուներէ բաղկացած է։ Ես երկու տարբերակ եղանակներով պիտի երգեմ ձեզի. պարզ եղանակ եւ դարձուած եղանակ։ Քիմցա եղանակ ունի ինքը, քիմցա ձայնին կը հետեւի։ Եւ այստեղ, սիրելիներ, Սուրբ Մովսէս Խորենացին Աստուածամայրը կը նմանցնէ երկնային դուռին։ Ձեզի թարգմանեմ այս սքանչելի շարականը, տեսէք ինչ կ'ըսէ շարականագիրը. «Ով Աստուածածին, երկնային դուռ, դուռ երկնային»։ Հրեշտակը աստուածային ձայնով կ'աւետէր եւ կ'ըսէր. «Ուրախ եղիր, ով բերկրեալդ, որովհետեւ Տէրը քեզի հետ է»։ Հօր հետ քերովբէներու վրայ բազմածը, այսինքն՝ Որդին, հաճեցաւ անապականաբար քու որովայնիդ մէջ բնակիլ։ Աստուծոյ Որդին հաճեցաւ քու որովայնիդ մէջ, քու փորիդ մէջ, քու արգանդիդ մէջ բնակիլ։ Ուրախ եղիր, ով բերկրեալդ, որովհետեւ Տէրը քեզի հետ է։ Ան, որ բոցեղէն սերովբէներով շրջապատուած կը պահուէր, Յիսուս, որ երկինքի մէջ քերովբէներով, սերովբէներով շրջապատուած էր, այսօր մարդոց մէջ հողեղէնի գիրկին մէջ յայտնուեցաւ։ Աստուածամայրը հողեղէն էր, եւ Տէրը անոր մէջ յայտնուեցաւ։ Ուրախ եղիր, ով բերկրեալդ, Տէրը քու հետդ է։ Սիրելիներ, սքանչելի շարական է, սորվեցէք, եկեղեցւոյ ծառաներ, ծառայակիցներ, սորվեցէք այս շարականը եւ գեղեցկօրէն կատարեցէք, Աստուածամօր բարեխօսութիւնը խնդրելով մեր ազգի, համայն աշխարհի, մեր ընտանիքներու եւ մեր անձի վրայ, որպէսզի միշտ բարեխօսէ մեր Տիրոջ Յիսուս Քրիստոսի դիմաց, որ Տէրը իր ողորմութիւնը առատացնէ մեր բոլորին վրայ։ Ուրեմն, բառերը կը սկսին Աստուածածին երկնային դուռն, քիմցա եղանակով, նախ կ'երգեմ պարզ եղանակը։ Մեծացուսցէ անձն իմս Տէր, եւ ցնծասցէ հոգի իմ Աստուծով փրկչաւ իմով։ Աստուածածին երկնային դուռն աստուածային ձայնիւ աւետարանէր հրեշտակ, ուրախ լեր բերկրեալ Տէրն քեզ։ Ի քերովբէս բազմեալն թոռ անապականաբար, բնակիլ հաճեցաւ ի քում յորովայնի, ուրախ լեր բերկրեալ Տէրն քեզ։ Որ բոցեղէն սրոփէուք շրջափակեալ պահիւր, այսօր ի մէջ մարդկանի գիրկս հողեղինի յայտնեալ, ուրախ լեր բերկրեալ Տէրն քեզ։ Եւ այժմ, սիրելիներ, դարձուած եղանակը։ Մեծացուսցէ անձն իմս Տէր, եւ ցնծասցէ հոգի իմ Աստուծոյ փրկչաւ իմով։ Աստուածածին երկնային դուռն աստուածային ձայնիւ աւետարանէր հրեշտակ, ուրախ լեր բերկրեալ Տէրն քեզ։ Ի քերովբէս բազմեալն թոռ անապականաբար, բնակիլ հաճեցաւ ի քում որովայնի, ուրախ լեր բերկրեալ Տէրն քեզ։ որ բոցեղէն սրոպէիւք շրջափակեալ պահիւր, այսօր ի մէջ մարդկան ի գիրկս հողեղինի յայտնեալ, ուրախ լեր բերկրեալդ, Տէր ընդ քեզ։ Եւ կամ, երբ որ պիտի միացուի յաջորդ քարոզին, սարկաւագական քարոզին, այսպէս կ'աւարտի. Տէր ընդ քեզ եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք, Տէր ողորմեա։ Եւ կը շարունակուի ամբողջ քարոզը։ Սիրելի ազգակիցներ, եկէք սրբութեամբ վաղուընէ մեր անձերը խոնարհեցնենք Տիրոջ դիմաց։ Մեր անհատական, ընտանեկան, ազգային եւ մարդկային մեր մեղքերը Տիրոջ դիմաց բերենք։ Աստուածամօր բարեխօսութեան դիմենք եւ պահեցողութեան օրեր անցնենք ամբողջ շաբաթը։ Պահքը, սիրելիներ, չէք կրնար երեւակայել որքան մեծ զօրութիւն ունի, որովհետեւ երբ տեսնէ Աստուած մեր խոնարհումը, այն ատեն, սիրելիներ, նաեւ մեր զոհողութիւնը կ'ընդունի պահեցողութեան։ Սակայն պահքը միայն ճաշով չբռնենք, այլ խոնարհումով, հոգիով, մեղքերնիս խոստովանելով, որովհետեւ այդ ժամանակ Աստուած կը պատասխանէ մեր աղօթքներուն, այդ ժամանակ Աստուած կը տեսնէ մեր խոնարհումին, երբ կը տեսնէ իսկական սրտի խոնարհում, հոգիի խոնարհում, կը տեսնէ զղջում, ապաշխարութիւն։ Եկէք, տաղաւար այս շաբթուան տօնին ժամանակ, ամբողջ շաբաթը պահեցողութեամբ անցնենք, Աստուածամայրն ալ մեզի օգնական խնդրենք, որպէսզի ինքն ալ մեր փոխարէն եւ մեզի հետ բարեխօսէ իր միածին որդիին, մեր Տիրոջ ու Փրկչին Յիսուս Քրիստոսի, որպէսզի Տէրը մեր խոնարհումը ընդունի, Տէրը մեզի թողութիւն շնորհէ, իր արիւնով ծածկէ եւ կարողանանք իսկապէս որպէս ազգ, որպէս անհատ, հաւատքով զօրանալ եւ Աստուծոյ դիմաց կանգնիլ ու փառաւորել իր սուրբ անունը։ Ինչպէս, սիրելիներ, Աստուածամօր վերափոխումն է, մեր հոգին ալ թող վերափոխուի, որպէսզի երբ Տէրը մեզ կանչելու օրը, երբ որ Տէրը կանչէ մեզ, մենք կարողանանք ամօթով չկանգնիլ Տիրոջ դիմաց։ Հետեւաբար, եկէք, եղբայրներ եւ քոյրեր, սիրելի ազգակիցներ, վաղուընէ սկսեալ պահեցողութեամբ պատրաստուինք, որպէսզի յաջորդ յառաջիկայ կիրակի օրը ընդունինք տաղաւար այս տօնը, Աստուածամօր վերափոխումը տօնախմբելով եւ փառաւորելով ամենասուրբ Երրորդութեան անունը։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ եւ Մայրիկ Աստուածածինը բարեխօս ըլլայ։ Բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։